dari Sekebarong, Bangkal Mekar, yang akan membawakan cerita dengan judul Sandi Kala. Kecerita yang wenten tiga alit-alit sane mawasta sumprit, sepler lan saplar. Sedek dina nyaluk sandi kala, sumprit ngelunin adine, salemadan sepler lan saplar. Risampun kekalih teke, sumprit ngajak nyamane kekalih minum-minum di tongos sane becik ring tegalan pak dene sane tenget pisan. Risedek ajak tetelu minum rauh irerame ketelu alit-alit punika mawaste nang narke. Lantur ngemakin pianak nyane lan nuturin pianakne nanging tenyak resepan munyi. Laut enang narka megadi maimbuh gedeg. Alit-alit punika ngelanturan minum. Galah nyaluk sarumua alit-alit kejut nyingakin bangkal ageng. Ketelu alit-alit punika ajung laut bangras nantang lan nyagurin bangkal ageng punika. Nanging alit-alit punika kalah lan labuh nyantos bangkal ageng nika nyaduk lan ngelumbih ketelu alit-alit punika. Laut alit-alit punika melayip tur maimbuh nyesel. Pengarap cerita Igede Dana dan Agus Saur. Penata tabuh Iwayan Suteja SSN. Penata tari IKD Ari Wisnu Saputra. Baik, kita saksikan bersama penampilan dari peserta dengan nomor undi 5.
Cale. Rewo samang kan. Muije. Siru ratuning wana cale. Rikodong awas-awas. Ori sedang wijah maring sapa mandale. Apaan priprayo hanya ke kenang wana. Ini ngano wong prado. Kira menang anak dah manusia kulit. Samang kali. Kalau berperayu awas ring. Kalau demuan. Oh, saya. Nasi goreng sambal hijau. Om Swastiastu. Tuh, kene asan ruat hidup bumi jan ini no. Apa dek jemak gaya jan ini ah? Ya jo, jangan mau bendok nene malu dek nene. Bler, blar, mai bler. Nah, jadi tak kamu. Tuh, apa dek asal mak gaya jan ini ah? Mau mana? Terima kasih banyak dong. Jo kadang mau ajak dua udah mat saja mai. Weh, jangan lagi tanya dua nih. Oh, di tumen cingulin canya dua. Aduh, kene seingo hidup di jan ini apa dek nyemak gaya ini ah? Oh, dia pakai nak. Ah, minumnya. Weh, main dah minum ni. Main. Minum padi tak deh. Ada dua ngah. Main dah bibi. Ngomong. Jom minum deh. Dah, pikir-pikir coba lu jangan dulu dah. Ker. Ah, Jo. Sinawang. Ya, Iya, coba ulang. ulang. Ah, Jo. Maro Mang. Jo. Di dekat lampak D-nya. Oh, di lot tu. Oh, jadi itu minumnya. Oh, main dah main. Saya dengar ditunyan. Ah, yang ada siapa? Oh, di tu main. Beda tanim jalannya. Jalan.
Enggak. Ini minum nih. Des. Sama minum apa? Gelas dulu gelas. Nih. Ya, takarin. Takaran. Awak peluan. Ngacang aja maluan. John nih. Jangan no. Jangan nih, Cang. Jawab meli ini sana. Bang ide itu sanjak simpalong. Jangan. Jangan no. Jangan. Aduh, jangan no. Sahur. Jangan saja. Hidup Indonesia. Jangan saja. Berandan. Ngarang Ben kenang Ben. Ampura Ben, tumben sambil main gelincak di lapang, misi hujan Ben. Aduh, kene mau hidup di desa ini petani. Memandan uya abian. Lah mana di jangan ada nafsu. Kalau kita injak Ben. Aduh. Anjang lo. Aduh, langsung kayak ya. Minta notis nih yo. Notis. Jangan Ben ini loh. Boyo. Selalu gini. Woi, Ikan. Dah. Benar ada kore. Nanang kau. kene kan kagak ya. Nak kene ya bisa kene cuma kaya. Kayak memegang sih jam minum kagak deh. Hobi. Apa hobi. Sedang. Rara mau tuyo abian saya memandat meminum ya lu. Nak kene ya bisa minum deh mak kaya. Dijat lawancin dong saya dijat minum deh. Tidak ada ya. Lawancin dong saya. Nawang. Yang pesan di kalau lenci minum dinin tengah dong saya ci. Sing apa? Saya ada apa dulu? Saya ada minum ini saya ada apa? Yang ci sing nggak dia petan jelema. Nah, sing dengar cuma menyenangkan. Nah. Nah, mulai aja mana aja. Boleh. Yang ci meja main kandang. Nah. Boleh. Hidung ini manci. Ada. Wah, anak. Udah. Rago nak kira rago. Riwo samang kan dia. Jangan. Tuning wanda cale. Rimana awas. Hei. Aduh. Aduh bang. Tuning wanda. Tuh. Nebo sana orang cakap mana? Oh no. Mày mumpung yang main tak jual ni nya. Main jual ni. Hei, yang kene sing tak lawan mana? Tuh sanjo sakti ni no. Nanti mulai ya. Main mulai ni. Apa coba minuman coba. Coba. Mulai ya tuh. Selesai ya.